uma vez, nossos artistas muito bem-vindos também. E o palco de vocês, então, vamos aquecer a nossa noite. Fernando. Thank you. Saulo e Sérgio Aguilho, abrindo a nossa noite, 17ª noite da Polca Chamamé, Tchá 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 Ritmos Latinos. Eles que foram da delegação, né, do Brasil, lá na Argentina, na festa nacional do chamamé também, representaram o nosso estado muito bem, lá na Argentina, em Corrientes. Então, fizemos aí a nossa apresentação. Você sempre gosta de fazer uma fala do final, pode falar. Eu quero agradecer imensamente a presença de todos aí e a atenção de todos nesse evento. Agradecer ao Orivaldo Miguel pelo convite e dizer que estamos muito felizes, né, de estar aqui hoje com vocês, participando dessa festa. Muito obrigado a todos. Presente yo estaré a decirle a los paisanos que así se baila el chamamé. Logo mais teremos a apresentação do conjunto folclórico de Assunção, Assunção, Paraguai, diretamente do Paraguai. Aquele grupo fantástico. Alô, senhor Davi Brites. Mientras la dama taquea y el paso va contestando. Zapatea dando vueltas, dale una hacia al revés, para que todos comprendan cómo se baila el chamamé. Paseando y el compás, dale una vuelta al revés, un corte hacia la derecha, así se baila el chamamé. Dale una vuelta ligero, que flame tu bombacha, que flame la pollera, las polleras de la dama. Nós queremos também, em tempo, agradecer à Prefeitura Municipal de Assunção, Paraguai, por meio da Secretaria de Cultura e Turismo. Também o diretor-presidente da Fertel, o senhor Elias Mendes, também, nossos agradecimentos. Eu quero chamar aqui o presidente do Instituto Cultural Chamamé MS, Orivaldo Miguel, para fazer a sua saudação. E aí, tá bom? Muito boa noite. Queria chamar aqui meu vice-presidente, Ricardo. Ricardo e Cristina, venham aqui, por favor. Gostaria também de chamar aqui o meu presidente de honra do Instituto Chamamé MS, o jornalista Bosco Martins, que está por aí também. Por favor, Bosco. Bom, pessoal, a gente está realizando esta 17ª edição da Noite da Polca da Guarani do Chamamé, aqui na BB. Um prazer muito grande para nós. Também chamar aqui o doutor Marcondes Moreira, que é nosso presidente de honra também, por favor, doutor Marcondes. Então, a gente quer fazer uma breve, né, para não falar muito, queremos agradecer em nome da nossa diretoria do Instituto Chamamé, mais essa edição deste evento que busca valorizar as nossas raízes, as nossas tradições pantaneiras, né? É um prazer muito grande poder contar aqui hoje com o apoio da Prefeitura Municipal de Assunção, através da Secretaria de Cultura e Turismo, né? Nessa grande parceria com o Instituto Cultural Chamamé MS. Eu quero já trazer aqui também o representante da Prefeitura, da Municipalidade de Assunção, Davi, por favor, Davi, que está aqui representando a Prefeitura de Assunção, no Paraguai. Eu peço a vocês que tenham um pouquinho de paciência, que já já teremos o musical aqui com o nosso grupo Conjunto Folclórico do Paraguai. Quero trazê-lo para cumprimentar os nossos ouvintes aqui de Campo Grande e dizer da importância deste evento, que a gente busca valorizar as nossas raízes e as nossas tradições. E a música paraguaia, a cultura paraguaia, a polca paraguaia, a guarani e o chamamé são gêneros musicais que estão entranhados na alma do nosso povo. Eu gostaria de passar para você o microfone para você trazer o saludo do prefeito de Assunção e também da diretora-geral de Cultura e Turismo. Muy buenas noches, soy David Benítez. Le traigo el saludo del señor intendente Oscar Andrés Rodríguez, desde Asunción, Paraguay, y de la directora Marcela Bacigalupo, directora general de Cultura y Turismo. Traemos esta delegación artística con lo mejor de la música paraguaya y sobre todo un repertorio especial de guaranias, que la guarania está candidata este año a ser patrimonio cultural de la humanidad, patrimonio inmaterial, y ya el estado de Campo Grande se adelantó a eso y fue declarado también aquí patrimonio del estado de Campo Grande, y eso nos llena de orgullo y saber que estamos hermanados no solo en la música, sino en la danza y en los fuertes vínculos que se establecen a través de la cultura que el Instituto Cultural Chamamé trabaja conjuntamente con el municipio de Asunción. Y rogueru peẽme la ore purahéi, ñande tekoete, nuestra identidad, le traemos nuestra música y nuestra identidad. Ha roipota pevy'a, pehendu la ore música. Queremos que ustedes disfruten, que estén felices y muy contentos de participar en esta primera ocasión, ¿verdad? Que ya es la 17 edición de la Noche Paraguaya, y le traemos un poquito de nuestra tierra. Bueno, agora quero passar um pouquinho rapidamente a palavra para o doutor Marcondes. Boa noite a todos. Em primeiro lugar, em nome do Instituto Cultural Chamamé, eu gostaria de agradecer a presença de todos a esse incentivo que nós procuramos dar à nossa música regional, o chamamé. O chamamé hoje, depois de muita luta, conseguimos elevá-lo à condição de patrimônio imaterial da humanidade, e a gente, junto com nossos irmãos paraguaios e argentinos, temos procurado elevar cada vez mais o nome do chamamé. Aqui em Campo Grande, nosso grande representante, senhor Orivaldo Mengual, que tem sido incansável na luta para que a gente consiga trazer à nossa cultura essa linda música que é o chamamé. Então, eu gostaria que cada vez vocês participassem mais ativamente desse movimento nosso de fortificar e fortalecer os músicos da nossa região e também do Paraguai e da Argentina. Solicito a todos que dêem uma salva de palmas ao. ao seu Orivaldo Merval, a todos os participantes, que a gente vai lutar sempre em prol do nosso chamamé. Muito obrigado. Muito obrigado. Ricardo, uma palavra. Não, eu só tenho a agradecer. É, gente, eu só tenho a agradecer às pessoas que aqui estão presentes e prestigiam o nosso evento. A cada dia aumentando mais a nossa família. E eu tenho que bater palma a vocês, tá? E ao senhor Orivaldo, a todos vocês, pela presença, e agradeço mais uma vez a presença maciça de vocês. Muito obrigado. E eu bato palma a vocês. Cristina, tá bom. Então, Davi, nosotros estamos muy contentos de receber ustedes aquí en Campo Grande. Leve nuestro abrazo, nuestro carinho ao senhor intendente de Asunción e também na senhora diretora general da Cultura e Turismo de Asunción. Muchas gracias por tudo. E esperamos continuar sempre com este trabalho de intercâmbio cultural entre Brasil e Paraguai e Argentina. Muchas gracias. Assim será, assim será. Então, muito obrigado, gente. Então, aí agora vamos com o conjunto folclórico da Municipalidade de Assunção. Vamos lá. Sim. É isso aí, uma brilhante apresentação, então, do grupo do Conjunto Folclórico de Assunção, Paraguai. Sufro al pensar que el destino logró separar Guardo tan bellos recuerdos que no olvidaré. Sueños que juntas forjaron tu alma y la vida. Y en las horas de dicha infinita, añoro mi canto y no volver. Hoy que mi vida tan solo quiero tus recuerdos. Siento en mis labios tus besos, dulce vaporú. Tu cabellera celosa acaricia mi sueño y me estrecha en tus brazos amantes al arrullo suave del murmúr. Mi corazón en tiniebla te busca con ansia. Rezo tu nombre pidiendo que vuelvas a mí. Porque sin ti ilumina mis días. Y al llegar la aurora me encuentra llorando mis noches sin ti. Hoy que mi vida tan solo quedó tus recuerdos. Siento en mis labios tus besos, dulce vampiro. Tu cabellera sedosa acaricia mis sueños y me estrecha en tus brazos amantes al arrullo suave de tu purpúr. Mi corazón en tiniebla te buscando ansias. Rezo tu nombre pidiendo que vuelvas a mí. Porque sin ti ya ni el sol ilumina mis días. Y al llegar la aurora me encuentra llorando. Mis noches sin ti. India, bella mezcla de diosa y pantera, doncella desnuda que habita el Guairá. Jalisco remanso curvó sus caderas, comiendo el recodo del sur Paraná. Montana Cintia Manceba de la Rosa Virgen de Guayaquil. Muy pero muy buenas noches a todos. Qué maravillosa velada en esta noche fantástica aquí en Campo Grande. Realmente es un honor y un orgullo desde Asunción poder estar compartiendo con todos ustedes, aquí con todo nuestro poderío cultural, entre los ponchos de 60 listas, recientemente también denominado por la UNESCO Patrimonio Inmaterial de la Humanidad. Así que muchísimas gracias por ese respeto hacia nuestra cultura. Y para todos ustedes en el arpa paraguaya, un grande de nuestro folclore nacional, el maestro Lito Delgado en el arpa, para todos ustedes, Pájaro Campana. Bueno, sí. 1, 2, 3, probando, sí. Y en el bandoneón, para todos ustedes, en las manos de Gustavo Barrios, La Calandria. Thank you. Y a continuación, compañeros de nuestros elencos folclóricos, integrantes del Ballet Folclórico Municipal para todos ustedes, con Malvin. Eso. Y que se unan en la pista. A ver, vamos. Thank you. tengo mujer amada, amigo, aquí cantando con mi guitarra Una niña hermosa, No te obligo a que te levantes, no te obligo sin corazón. Mi pobre alma quedó desconsolada ya de vos. No te sorprendas que te olvido, Virgen del cielo, Muchachita buena, eres tú la dueña de mi corazón, con dulce ternura, das calor al cielo y avivas el fuego de nuestra pasión, porque sintetiza la gracia infinita que tanto sutil de mi ensoñación. Eres muchachita humilde y sencilla, el mejor poema de mi inspiración. En esta canción de felicidad, solo para ti, feliz, las delicias que son caricias y besos de miel. Juntos viviremos y olvidaremos pena, tristeza y dolor, cantando al viento nuestro gran amor. Muchachita linda, muchachita buena, eres tú la dueña de mi corazón. Dulce ternura, das calor al sueño y avivas el fuego de nuestra pasión. Porque en ti se anida la gracia infinita, el canto sutil de mi ensoñación. Eres muchachita, humilde y sencilla, el mejor poema de mi inspiración. En esta canción de felicidad, solo para ti, feliz, las delicias que son caricias y besos de miel. Juntos viviremos y olvidaremos de la tristeza y dolor, cantando al viento nuestro gran amor. cantando la vida con nuestro gran amor. Linda noche, la noche aquella, nunca me olvido yo de tu amor. El cielo claro y las estrellas ruborizaban con su color. Yo era tu amante cuando decía que Y yo cantando te repetía, a mí que me de por sí. Y yo cantando te repetía, a mí que me de por sí. Era una noche, noche templada y la de sueños de Guaná. Cuando mi virgen me juraba el sendero y la bandera empujar. Si yo llegaba de lado, tú me decías verdad. Y yo, creyendo ser tu adorado, y yo, creyendo ser tu adorado, mira yo el super Mi padre, cada niña adorada que yo llamaba a ser tu pasión. Voy a olvidarse de tus palabras, que yo te quiero ser porque mi reina siempre te amaba. Mamá, y mamá, que te Porque mi reina siempre te amaba. Mamá, y mamá, que te Solo mi alma guarda el recuerdo que suena haciéndose de guarda. Mientras las ondas del solero Adiós, tus enseñaron de cuetera. Lo que te sin ella. Si corazón de vida Se corazón de vida Y para todos ustedes, con Alba Granados, Galopera. En un barrio de Asunción, gente viene y gente va, está llamando el tambor, la galopa va a empezar. 13 de febrero llegó, el patrón señor San Juan, amenaza la función, la banda de Trinidad. Debajo de la enramada ya está formada la rueda y salen las galoperas, la galopa a bailar. Luciendo el último grado, zarcillo de tres pendientes, La morena galopera, eres firme yo la guía, tus ojos floridas, y dice mi Sobre su cabeza erguida lleva el cántaro nativo, agua para el peregrino, la hermosa victoria. Y así sigue la función, al compás de la galopa, suena alegre las notas, estudiante del pistón. Mientras se oye el zumbido del bombo y los platillos, va agitándose el tontón y redoblando el tambor. Baila tu danza hechicera. Ay, Soy tu ardiente soñador, la que agua fresca de mi cántaro de amor. ¿Cómo olvidarte, oh Villa y en tu pecho latir una esperanza. Y esos amigos, recuerdos de la infancia, esa maestra que bien me aconsejó. ¿Cómo olvidarte, oh mía Guillermina, si entre tus cielos ventanas fulminan y las estrellas aún más fulgurantes son manto eterno que cubre mi orfandad? Yo seguro de tus pinceladas siempre recuerdo, aún escucho en mis oídos voces sin canto tan querido. Despertada la mañana, el final del pajarillo, el arroyo, los amores, fue el testigo de mi adiós. La música granada que duela medianoche, vestida de armonía, cual novia del ciudad. Se vino en la pradera del rancho que vive, trayendo sus sueños de un rayo puraquén. Los músicos tristes eran los que cantaban, sentados sobre el tronco de un viejo guayabí. Mientras se lloraban las dos Roja el joven De pronto en la tranquera del rancho campesino apareció una moza envuelta en su temor. Sus pies al descubierto, sus ojos parecidos. Mientras su boca ría, la dulce Enmudeció el lamento, la noble guitarrista. Sus fieles compañeros del bohemio Y firme sobre todo, Mirando la dulzura de su melodía. Y ahí te digo, cual buceo la musa, E apresentação do Conjunto Folclórico de Assunção, Paraguai, para vocês. Daqui a pouquinho teremos também uma grande apresentação da Alba Granados com a dança das botelhas daqui a pouquinho para vocês, hein? Es linda nuestra tierra cuando el sol subiendo va. Y anuncia la mañana en el canto del zorzal. Es linda nuestra tierra cuando el sol bajando va. Y un lucero en el cielo nos invita a soñar. Pero es mucho más linda la tierra que reina paz. Abrazados como hermanos, es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda la reina paz. Abrazados como hermanos, es más bello el Paraguay. Las plantas son parientes y en el rancho siempre están. En el techo se apaga el fuego en el hogar. Es linda nuestra tierra en la noche tropical. Es linda nuestra tierra si una polca descantar. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz. Abrazados como hermanos, es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz. Abrazados como hermanos, es más bello el Paraguay. Hoy me voy con bella ire perdido y la oñemiva. Se era la cautiva, hoy coreña putin. Se puede ya tapur, Por con su coba, Serendura la cautiva, serenoida. Allí ubicar y añora y corazón. Si coy y te amaré. Añora donde Ojerekáicha che rekoha mombyry Anete rejasy nde rakykuére opytáva Heseko che ánga jára rekove Nde rekénte, nde rekénte ako'ẽva Oiméramo oikovéva che korasõ jarami Nde reñandy rei reikóne kaula ruguápe Nde rechégui che rendápe reñandy. Ha kuña ipy'ahatãva mborayhu oikuaase'ỹva Che korasõme oñotỹva tuichaichagua mborayhu Oiko hag̃ua che kutu manterei hayhupápe Oúramo che rendápe Ha ipepópe che peju. Ay, luz divina, en tu mirada promesa me poder jurar. Mi charupí se le con de la princesa y doncella de Guatemala. Por eso fruto de tus cabellos que acarician no quiero vivir. Si de repente me sonríe, pero mi rosa sin tu perfume te coma se morirá. Serenamente la vergüenza perdemos Todas las horas, todas las estrellas ya me Hasta la Virgen del azul cielo en cada instante Le hago rosas en la y ahí volaba por sufrir. Hoy me lo pensa que todo el tiempo. En este día mi canto llega envuelto en rosas para aromar tu cristalina bella existencia y desearte felicidad. Que tu sonrisa del canto llene, vaya luces tu porvenir. Y a donde vaya tu almita buena, ahí en mi canto se va a ir. Felicidades, dicha y ventura, que encuentres siempre en tu vivir y que una estrella con sus dolores llegue y te cante al cielo ahí te ir. Felicidades, dicha y ventura, que encuentres siempre en tu vivir y a donde vaya tu almita buena, ahí en mi canto se va a ir. Que tu sonrisa del canto llene, vaya hermosa es tu porvenir. Y a donde vaya tu almita buena, ahí mi canto se va a ir. Felicidades y ventura, encuentre siempre en tu vivir. Y a donde vaya tu almita buena, ahí en mi canto se va a ir. Felicidades y ventura, encuentre siempre en tu vivir. Y que Será como el cielo blanco ya muy lejos, una tarde donde crecen los trigales, provincia de Santa Fe. Y así nació con ilusión, pero no sé por qué la flor se marchitó y muriendo fue, y amándola con ilusión. Que es querer lo que sufrir porque mi corazón. Como una queja de las cantillas van brotando, el gobado de mi campo, recordando aquel ayer. Pero a pesar del tiempo transcurrido, Mercedita, la leyenda que palpita en mi nostálgica canción. Y así nació con ilusión, con mucha fe, pero no sé por qué la flor se marchitó y muriendo fue, llamándola amor. Así llegué a comprender lo que es querer, lo que es sufrir, lo que es mi corazón. Thank you. viviente esta canción llegue a tu oído, quizás recién comprenderás que no te olvido. Que junto a mí que mucho tiempo yo he sufrido, lejos de ti será velando tu olvido. De pronto junto a mí, dueña de mi ser, que el honor que tengo el ancho que te voy a decir. Y allí junto a los dos, en mi Tarahui, volverá a renacer el cariño que te di. Si me dejas, estaré una morena, donde tal vez debe morir con mucha pena. Recordarás el día aquel que me juraste un cariño fiel que entre tus brazos me estrechaste. De pronto junto a mí, dueña de mi ser, el dañado honor que tengo el rancho que te ofrecí. Allí junto a los dos, en mi Tarahui, volverá a renacer el cariño que te di. ¿Quién te abrazará por las noches? ¿Quién te dará el amor que ayer te di? ¿Quién besará tu dulce boca? ¿Quién será hoy dueño de ti? ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que era tu amor. En mi dulce sueño te sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. ¿Quién besará tu dulce boca? ¿Quién será hoy dueño de ti? ¿Quién oirás tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que recuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mi dulce sueño te sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. Em tempo, gostaríamos de registrar a presença do presidente do Clube Indaiá de Dourados, o senhor Pedro Cordeiro, e também a sua esposa, e toda a delegação de Dourados presente nesse evento. Muito obrigado, Pedro Cordeiro e sua esposa e toda a delegação presente. E agora faremos uma grande apresentação de dança. E vamos pedir aí para os nossos bailarinos prestigiar neste momento esta linda apresentação. Com vocês, bailarina Alba Granados, Dança das Botelhas, e Nicolas Gaona, diretamente de Assunção, Paraguai. Fuerte los aplausos. Arriba esos aplausos para Alba Granado. Cariñito de mi vida, dime pueblo dónde estás. Regresa pronto a mi lado, tu ausencia me matará. Te quiero con todo el alma, como a nadie jamás. Si me faltan tus caricias, las penas me matarán. Yo quiero borrar, cariñito mío, que en mi mente loca tan triste recuerdos que me hacen llorar. Pero en vano fue querer olvidar, solo pienso en ti, cariñito mío, y me haces llorar. Tal vez recuerdes un día lo mucho que te adoré, pero entonces será tarde porque ya me moriré. Tesoro del alma mía, adorarte de tu amor, devolverme tus caricias, me está matando la pena. Yo quiero borrar, cariñito mío, de mi mente loca tan tristes recuerdos que me hacen penar. Pero en vano fue querer olvidar, solo pienso en ti, cariñito mío. Y me haces Adiós, Lucerito, adiós, Lucero, Adiós, Lucerito, adiós, Lucero, Escribirle una carta antes de contestar, eres con mi otro amante, se me besará. Eres con mi otro amante, se me besará. Adiós, Lucerito, alba, adiós, Lucero, porque te conecta, otro te gozará. Adiós, Lucerito, alba, adiós, Lucero, cuando te querrá tu buena amiga, una vergüenza. Porque andar en tu suelo, mi linda paloma blanca. Amano, te querrá tu buena amiga, una vergüenza. Porque andar en tu suelo, mi linda paloma blanca. Ay, mi lindo, tu cae, a ver, te mala esperanza. Vamos, mi lindo, tu agua, ingrata paloma blanca. Mi amor es decidido, bajo esa sin esperanza. Se yucata tu inconstancia, mi linda paloma blanca. Mi amor tan decidido, bajo esa sin esperanza. Se yucata tu inconstancia, mi linda paloma blanca. Ay, no es que tanto tiempo esa tristeza. Ay, esa cena de promesas que vive paloma blanca. Tanto tiempo esa tristeza, ay, esa cena de promesas que vive. Paloma blanca. está? Tudo bem com você? Para todas las paraguayas presentes, un honor poder complacerlas con este tema. Paraguaya linda, suena así. Entre las flores que inhalan mi jardín, sos la más linda paraguaya secamba. Yo te idolatro, mujercita guaraní, y en mi suspiro voy diciendo muy poca. Por eso quiero pregonarte mi cantar, toda la dicha que me brindas tu querer. Hoy más que nunca sueño ser tu compañero y vivir siempre a tu lado para tu mi De tu boca deliciosa primadera dulce miel, que clama tus labios se ponen papel. Formaremos nuestro río y serás tú la mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser. Y si mañana llegan los rayos del sol, toda su dicha y con su lumbre a reflejar, con mi guitarra cantaremos al amor, y a los que sufren para mitigar su mal. No habrá tristeza alrededor en nuestro hogar, tú siempre alegre y yo dichoso. cielo paraguaya, mi adorada, felicita idolatrada, dueña de todo mi ser. De tu boca deliciosa llevaré la dulce miel, y al lavar tus labios te conectaré. Un amor mío y serás una mujer, compañera buena, dueña de todo mi ser, compañera buena, dueña de todo mi ser. A los que comentan preguntando en el banco quisiera ayudar. A los que se preguntan por qué el talento no pudo triunfar. A los que me juzgaron ven a mi estrella dejó de brillar. Y a todos los que quieran saber mi tragedia, se las voy a contar. Y yo siempre sostuve que no hay en el mundo ningún otro ser que tenga belleza de pies a cabeza como la mujer. Ellas son la vida, la chispa divina, la razón de ser. Qué de raro tiene que me hayas perdido por una mujer. Qué de raro tiene que me esté muriendo por una mujer. A los que como amigos ayer me tuvieron en un pedestal, y a los que me quisieron allá cuando tuve familia y hogar, a los que me negaron apenas mi estrella dejó de brillar, y a todos los que quieran saber mi tragedia, se las voy a contar. Todas las mujeres ejercen en mi alma un raro poder. Aquellos que tengan el mismo problema me van a entender. Una cara hermosa y un cuerpo de diosa me hicieron caer. Muchísimas gracias por esa maravillosa calidez con la que nos recibieron a los elencos folclóricos municipales de Asunción. Muchísimas gracias. Este recibimiento realmente nos hace querer volver siempre aquí a Campo Grande. Estoy segura que mis compañeros piensan lo mismo. Así que muchísimas gracias y queremos que bailen esta última pieza con nosotros, esta polca paraguaya. Brisa suave para todos ustedes. Y dice así. Muchísimas gracias. Un gusto. Conjunto Folclórico Municipal y esperamos volver siempre. Un honor irse, vamos arriba. Con suave arrullo de la brisa, repasa y acaricia y alegra el corazón. Sentir tu voz dulce divina, trayendo cantarina tus promesas de amor. Mi vida escucha tu terraza, se muere mi esperanza de verte junto a mí. Y hoy lágrimas de amargura empañan la dulzura de nuestro amor feliz. Mi corazón sufriendo está tu ausencia cruel, amor en su soledad. La brisa que vas cantando, suavemente arrullando en esta noche azul. Me trae un poco de consuelo en mi largo desvelo, en mi noche de amor. Y al ver perdida mi esperanza, y en mi alma la lloranza se ahonda mucho más. Si ya no tengo vida mía, de tu amor la alegría es mi felicidad. Mi corazón sufriendo está tu ausencia cruel, amor. En su soledad. Muchísimas gracias. Muchas gracias. Tá aí, grande apresentação do grupo Conjunto Folclórico de Assunção, Paraguai. Muito obrigado aí pela belíssima apresentação. Daqui a pouquinho teremos Abel Baez e grupo também abrilhantando a nossa noite. E eu tenho um recadinho para vocês muito importante também. A empresa Turista e agência oficial da ABB, em parceria com a Noite do Chamamé, está liberando alguns convites de hospedagens para qualquer litoral brasileiro e também resorts, com até 60% de desconto. Para você conseguir esse desconto, esse voucher, é só colocar o seu nome e o telefone que está aqui na mesa, no papel, que a equipe da Turista aí vai entrar em contato com você para poder entregar esse voucher, ok? Então tá aí a oportunidade de você fazer a sua viagem para qualquer litoral do Brasil. Basta colocar seu nome e telefone, que a galera aí, a equipe da Turista aí vai estar entrando em contato com vocês. Beleza? Quero mandar também um grande abraço para um grande amigo nosso, né, Orivaldo? Caio Escobar está prestigiando a nossa noite. Ele que abrilhanta todos os eventos aí do Chamamé. Hoje ele está prestigiando, está curtindo aí a noite agradável com todos. Muito obrigado, senhor Caio Escobar. Ele que levanta a multidão também, hein? E temos também um dançarino pé de valsa aí, o Maicon. Cadê o Maicon? Levanta a mãozinha pra cima, Maicon. O Maicon tá procurando uma parceira pra dançar, hein, pessoal? Cadê as meninas aí pra poder dançar? Ó, ele ficou com vergonha. Ô, Maicon, tem que se apresentar aqui, Maicon. As meninas precisam te ver. Né? Vem cá, vem cá, vem cá. Aproveita, esse é o momento. Também eu quero agradecer, pessoal, a presença de cada um de vocês. Isso é muito importante para fortalecer o trabalho do Instituto Cultural. A presença de vocês realmente une toda a equipe do Instituto para trazer essas apresentações, que é realmente aí organizado com muito carinho, é preparado, é pensado com muito amor. E a presença de vocês é a consolidação desse trabalho, é o prestígio realmente aí em cima do nosso chamamé. Maicon, vem cá. O Maicon, então, está procurando aí uma parceira para dançar, Maicon? Tô. Então, ó, as meninas aí que quiserem dançar com o Maicon, só procurar ele ali, que ele está à disposição aí de vocês, beleza? Eu quero também mandar um grande abraço para todo mundo que está participando ao vivo do nosso YouTube. A galera tá no canal do Orivaldo Mengual aí participando. Eu quero mandar um grande abraço para vocês. Aí a turma toda da Argentina também está participando, está assistindo ao vivo. Depois a gente vai falar o nome do pessoal aí. E você que ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube, aproveite e se inscreva, curte aí todas as nossas postagens, os nossos vídeos. Vamos fazer com que todos os vídeos aí do Instituto viajem muito mais longe. Isso só acontece quando você se inscreve no canal e também curte e compartilha, né? Então, a galera aí do YouTube, muito obrigado pela presença de vocês. Campo Grande, 1º de março de 2024, abrindo o mês de março com um grande evento. E também abrilhantando a nossa noite de hoje. Mas antes eu quero falar um pouquinho desse trabalho do Lito Delgado, que é o grande arpista, acabou de apresentar aqui com a gente. Ele tem um CD, né, uma obra muito bonita. Aqui nós temos um CD com 13 faixas muito bonitas também. E está à venda aqui com o Davi, né, o Davi, que é o responsável, o chefe da delegação paraguaia, aqui no cantinho. Se você quiser adquirir o seu CD, apenas R$30, você vai levar aí esse grande trabalho do artista Lito Delgado. Beleza? Lembrando também que o Instituto Cultural Chamamé MS, esse ano de 2024, está com uma programação sensacional. Vai viajar aí o interior do estado. Temos já confirmado Paranaíba, Dourados agora. Cadê o Pedro Cordeiro? Cadê a galera de Dourados que tá aí? Olha lá, galera de Dourados, muito obrigado pela presença de vocês. Amanhã tem evento aqui, né? Tem jogo, voleibol adaptado e bocha. Anastácio, Campo Grande e Dourados. Muito obrigado, Dourados, pela presença. Então, vamos também levar evento para Dourados. Temos confirmado também a nossa cidade fronteiriça de Ponta Porã, também que vai receber aí uma edição do festival do Chamamé também para vocês. Teremos também em Aquidauana, é o nosso quinto encontro, né, de chamamezeiros em Aquidauana também. A galera de Aquidauana pode se preparar que lá nós vamos levantar poeira. E vamos dando sequência então na grande apresentação, eles que são um casal que também representou Mato Grosso do Sul lá na Argentina, né? A professora de dança, a professora Ramona, mais conhecida como Ra, e o Alisson, seu parceiro de dança, farão aqui uma belíssima apresentação para vocês prestigiarem. Então eu chamo para dançar aqui no nosso salão e fazer a sua apresentação, Ra e Alisson, um casal de dança do Chamamé. Foi a Campo Grande, no centro-oeste do meu país, para conhecer o berço querido do chamamé e ouvir de perto. tocar choroso de uma sanfona. Na roda de amigos saboreando um tereré. A lua cheia no céu azul, querido Mato Grosso do Sul. Com os pantaneiros passar a noite dançando sereno um chamamé. A lua cheia no céu azul, querido Mato Grosso do Sul. Com os pantaneiros passar a noite dançando sereno um chamamé. Deus fez a pincel as belezas raras do meu estado. Chão abençoado, povo assim não conheço igual. Tenho muito orgulho de ser sul-mato-grossense. E no coração trago tatuado meu Pantanal. A lua cheia no céu azul, querido Mato Grosso do Sul. Com os pantaneiros passar a noite dançando sereno um chamamé. A lua cheia no céu azul, querido Mato Grosso do Sul. Com os pantaneiros passar a noite dançando sereno um chamamé. Soy el chamamé, la tierra sin mar. Déjame cantar en tu corazón. Quiero ver la luz de tu libertad y después volar en el resplandor de tu zapucay. No hay destierro para mí. Soy el sol de nuestra gente. El arraigo y la pasión. Soy el alma de corriente. Pude ver quando el ayer el desierto lejano que nací en Yapeyú, casi soy hermano. No hay destierro para mí. Soy el sol de nuestra gente, el arraigo y la pasión. Soy el alma de corriente, soy el chamamé, la tierra sin más. Déjame cantar en tu corazón, quiero ver la luz de tu libertad y después volar en el resplandor de tu zapucay. Soy amigo, pueblo y y de todos en la bailanza de la de amor. Soy tu corazón que canta. No hay destierro para mí. y el son de nuestra gente. En la gaita y la pasión, soy el alma de corriente. Sou um chamamé, acendo sem mal, deixa-me cantar em teu coração. Quero ver a luz do teu libertar e depois voar pelo resplendor de teu sapucai. E uma salva de palmas para o nosso casal, professora Ramona e professor Alisson, que junto com vocês aqui fizeram a poeira levantar no nosso salão. Para quem não me conhece, meu nome é Fernando Quadros, estou junto com o Instituto Chamamé, levando esses eventos para todos os municípios do nosso estado. Sigam o nosso Instagram, o Instagram do Orivaldo Mengual, que lá você vai encontrar todas as informações dos eventos que nós estamos aí organizando para proporcionar aí com vocês uma bela experiência com o chamamé, que é o trabalho de resgate da nossa cultura. Esse trabalho do Instituto Chamamé é uma verdadeira resistência, né? Embora alguns eventos são meio difíceis a gente organizar, mas sempre no final a gente consegue trazer com muito carinho, muito amor para vocês. Então, Instituto Cultural Chamamé também está de portas abertas para receber vocês e proporcionar aí uma linda festa, uma linda noite. Né, seu Maicon? Pessoal, olha só, o CD do nosso maestro Lito Delgado está aqui, pode retirar com o Orivaldo Mengual, apenas R$ 30, aí para vocês contribuírem para essa belíssima obra feita por esse maestro maravilhoso com a sua harpa. Você que gosta da música paraguaia, né? Então você vai ter aqui a melhor música de harpa paraguaia tocada pelo Lito Delgado, apenas R$ 30. Pode retirar ali com o Orivaldo. Se você levar dois, vai pagar apenas R$ 50. Olha só, promoção. Só vir aqui retirar com ele e levar para casa essa lembrança também aí diretamente do Paraguai. Não é mesmo? Vamos dando sequência na nossa programação. Eu tenho a honra de anunciá-los aqui, esse grande grupo, que é muito tradicional, já esteve presente em diversos eventos do Instituto Cultural, representou também o nosso estado fora do nosso país, que é esse grupo maravilhoso do Abel Baez e grupo. Participação super especial do arpista Gerardo Ortiz. Sou eu. É isso. E lembrando também, para você ganhar o seu voucher para hospedagem em qualquer litoral do Brasil, só colocar o seu nome e telefone. Não é sorteio. É só colocar o nome e telefone que a equipe vai entrar em contato para você poder aí receber o seu voucher. Lembrando que é uma porcentagem muito pequena, que vocês vão ter que fazer aí o pagamento. Então, é tranquilamente, muito barato. É um voucher aí realmente que compensa. Beleza? Mas todas as informações, a equipe da Turista aí vai estar falando com vocês. Enquanto isso, você pode adquirir a sua bebida aqui no Tio Mário, né, no bar do Tio Mário ali, você pode adquirir a sua bebida gelada. Nesse calor que Campo Grande tem, em Dourados também é um pouquinho semelhante, né? Rapaziada aí de Dourados, muito calor mesmo. Então vai adquirindo a sua bebida, que daqui a pouquinho nós teremos um grande show, um encerramento com chave de ouro aí pelo Abel Baez, hein? Professora Ramona, por gentileza. Professora Ramona. Alisson. Professora Ramona, por gentileza. Olha só, pessoal, o Orivaldo vai fazer um sorteio aqui do CD do maestro Lito Delgado. E o primeiro critério é o seguinte: tem que fazer aniversário hoje. Tem alguém fazendo aniversário hoje? E vai ganhar um parabéns também? Quem está fazendo aniversário hoje aí? Tem que trazer um documento RG. Vamos lá. Pode vir aqui então. Tá fazendo aniversário, vem aqui. Pode vir aqui retirar o seu prêmio aqui, ó, o grande CD do Lito Delgado, arpista paraguaio, com 13 obras maravilhosas. Quem estiver fazendo aniversário aqui, pode vir buscar. Vamos lá, dou-lhe uma, dou-lhe duas, dou-lhe duas. Ninguém, ninguém, ninguém quer vir? Pode vir aqui na frente. Vem aqui buscar. Vamos lá, pode vir. Pode, pode vir. Vem cá, vem cá, vem cá. E o Orivaldo também falou que ele quer dar o CD de presente para um casal. Daqui a pouquinho eu vou falar quem é esse casal, hein? Aniversário de idade. Pode vir aqui na frente. Como que é o seu nome? Dejacir, aqui de Campo Grande mesmo? Quantos aninhos você está fazendo? Deixa eu te falar. 7.1. 7.1. Então, receba. Quem sabe cantar parabéns para puxar ao vivo aqui pra gente? Vamos cantar um parabéns? Cadê o nosso? Vamos cantar um parabéns? Ao vivo, olha só. Parabéns pra você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você, essa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Comemorando aniversário, ganhando parabéns, é um presente. Muito obrigado pela presença aí, muita saúde, muitas felicidades para você. Tudo certo? Quase. E tem também um presente que o Orivaldo pediu para entregar com muito carinho para um casal que mostrou aqui na frente muita disposição, muita alegria, acima de tudo, muita simplicidade, muita humildade também, que é esse casal aqui. Eu queria que vocês viessem aqui na frente para receber esse prêmio. Uma salva de palmas. Nós precisamos conhecer vocês. Como que é o nome do senhor? Arnon Brunet. Arnon Brunet. E a senhora? Geisa Brunet. Vocês trouxe aqui muita felicidade, muita alegria, disposição. Muita gente nova sentadinha na cadeira e vocês aqui dançando. Parabéns. 87 anos. 87. 84. Quantos anos de casado? 64, 64 anos de casado, com muita disposição, um exemplo para todos nós. Muito obrigado por isso. Tá? Vocês alegraram o nosso coração, a galera que está assistindo aqui também. E receba mais uma vez uma salva de palmas. Eu vou pegar agora, o Orivaldo vai fazer a entrega. Vem cá, Orivaldo. Entregar o prêmio, né, o CD, para o casal mais simpático, bailarino, feliz, que é o mais... Cadê o CD? Tá aqui em cima. E vocês vão desfrutar dessa obra de arte, que é do maestro. Cadê o CD? Cadê o CD? Isso aí é de coração. a gente faz não é para apresentar, é espontâneo. Nós que agradecemos a presença de vocês. Estamos muito felizes. Receba do Instituto Cultural, então, essa pequena homenagem para vocês. Um casal desse está apresentando uma coisa muito bonita, realmente. Quero convidá-los a prestigiar o maestro. Eu quero convidá-los a prestigiar o maestro, grande artista paraguaio, que trouxe o seu trabalho. Aqui eu acho importante cada um de nós também dar a nossa colaboração, adquirindo esse CD para dar um pouquinho da nossa contribuição, nosso agradecimento ao maestro por ter se apresentado aqui. Então, quem puder, por favor, adquira um CD do maestro Lito Delgado. Ok? Obrigado. Cadê o aniversariante? Vamos. Cadê o aniversariante? Acabou de vir aqui? Vem cá, vem cá. Tá arrumando os instrumentos. Ao vivo é assim mesmo. Vamos lá? Abel Bahia está no jeito? Beleza. Vamos fazer a entrega então aqui para o aniversariante. Muito obrigado mais uma vez. Muita saúde e felicidades para você, tá bom? E agora, com vocês, a apresentação do grande Abel Baez e grupo. Participação especial do artista Gerardo Ortiz. Com muita alegria, com muita felicidade, cumprimentamos amigos em nome deste grupo musical, trazendo a nossa mensagem de paz, de harmonia. Como sempre, essa sequência de paz, alegria e felicidade para todos vocês. Cumprimentando também a aniversariante desta noite, que está comemorando seu aniversário com os amigos, com a família. Então, hoje vamos começar a música Felicidade para todos vocês, especialmente para a Felicidade, felicidade en este día, en este día, que tu destino te brinda siempre felicidad. Cristina hermoso, de dicha eterna, alegre siempre tu corazón. Será melada toda tu vida, noviazgo llena de realidad. Y que tu sueño también recibas un tierno beso de felicidad. Felicidad, felicidad en este día, en este día, que tu destino te brinda siempre felicidades, que un cielo hermoso de vida eterna alegre siempre tu corazón. Será mi lado toda tu vida, viendo de realidad, y que tus sueños también recibas un tierno beso de felicidad. A ti, flor de mi vida, selvástica azucena, coroje ya adiós de verdad. La más triste palabra que quizás suena, ojalá que nunca se siga y Separaron las flores de mi vejez soñado, acá nunca hay Errados perdidos, impíos y malvados, umi aipotava'ekue oitypáma chehegui. Mi pobre vida perra, muriente de dormida, a se morite, se hará. Y tu reina terrestre, amada merecida, completaste el juibi, importa de amor. Amame compasiva, te imploro mi azucena, la vida de engañar, caída maldecir. No es mi pobre alma, ya sumergida en penas, pasa todo, otra hijo feliz. Yo llevo tu recuerdo, recuerdo que mi vida hoy toda la sacame, manteniendo tu fin. Moneda de una noche, de luna esclarecida, en verano moré, de tu paseo. Hoy sigo ese sendero, buscando en el olvido, sin ver ni consecida, la será y como más. Por eso iré cruzando los océanos inconocidos, para saber la guame, vender esta allá. Y si mañana recuerda a este que perdido, año que de la fe, antes de Se fue aquel vidente que tanto me ha querido, ojo más que venture, andita hombre. Yo quiero que tú borres mi nombre despreciado, adiós mi deja y Cuba, será imposible. Te para ellos la carne del pecado, ojalá se que llama, ay por ella que Conocida misteriosa de nacer femenales, Amorcita encantadora, me contaste perdonar. Déjame de la empujar, mi estrella guiadora, mi esperanza protectora, me contaste de igual. Y la selva adornada mi nido de riqueza, para que princesa no a todo No está entero ve a mi hombre de nobleza, de que se cae la grandeza solo Dios a usted. Pero la gente con la mujercita idolatrada, y mi diosa adorada, la demonio los padecer en mi bohemia alejada, nacerá el pueblo mi amada en urgente ser. este camino y te juro hasta mi muerte. La copa y más fuerte. Daño meditaste y te con felicidad. Me despido mi tesoro y mi única esperanza. Ay, tu como era cara, Para el la más pura confianza. La copa en el mundo a el Cuba de Juré amarte siempre con todo el corazón. Y me hallo cautivado desde aquel instante. De tu preciosa boca que aprisionó a mi amor. Son tus ojos negros, las caras de sus luces. Alumbra mi camino, tu calidad de saber. Espero para el diamantino. Me brilla sus sudores, tan bello amanecer. Bella virgencita amada, como quisiera besar esa boca de miel que es un rico fontanal. Ese tu negro lugar, pequeña se mejilla, eres una maravilla, me beso al contemplar. Cual pétalos de rosa. Era un encanto vivo a su mágico lugar. Y tu amable sonrisa, divina soberana. El bálsamo que cura a mis penas sin cesar. Adiós que mañana de corazón unido. Y a nuestros destinos con mucha felicidad. Entonces Josefina, allá a cantar de hermanos. Y más en esta estrofa por toda la eternidad. Bella virgencita amada, como quisiera besar esa tu boca de miel que es un rico fontanal. Y ese tu negro lunar me tienes en la mejilla, eres una maravilla, me merezco al contemplar. Nadie comprende lo que sufre. Canto para olvidar de mi gran dolor. Solo, temblando de ansiedad estoy. Todo me miran y se va. Mujer, si puedes tu Dios pregúntale si yo alguna vez he dejado de adorar. Mi alma, espejo de mi corazón, las veces que me han visto. cuando. Te he buscado por donde quieras que yo voy y no te puedo encontrar. ¿Para qué quiero tus besos y tus labios no me quieren ya besar? Y tú, quién sabe por dónde andarás, quién sabe qué aventuras tendrás, qué lejos estás de mí. Te buscando por doquier que yo voy y no te puedo hallar. ¿Para qué quiero tus besos si tus labios no me quieren ya besar? Y tú, quién sabe por dónde andarás, quién sabe qué aventuras tendrás, qué lejos estás de mí, de mí, de mí. No, no vale la porque voy a enloquecer. Ella para siempre. Cuando amanezca otra vez, no más nos queda esta noche para vivir nuestro amor y suturrar el recuerdo y remediar el dolor. Reloj detén tus caminos por el que mi vida se apaga. Ella la estrella que alumbra mi ser, yo sin su amor no soy nada. Detén el tiempo en tus manos, haz esta noche perpetua para que nunca se vaya de mí, para que nunca amanezca. No más nos queda esta noche para vivir nuestro amor. Y su se me recuerda mi irremediable dolor. Reloj detén tus caminos, porque mi vida se apaga. Ella la estrella, la luz de mi ser. Yo sin su amor no soy nada. Detén el tiempo en tus manos, haz esta noche perpetua para que nunca se vaya de mí, para que nunca amanezca, para que nunca se vaya de mí, para que nunca amanezca. Usted es la culpable de toda mis angustias, de todo mi. que barato. Usted es mi esperanza, mi única esperanza, comprende de una vez. Tu amor es como el grito que entra en mi sangre y aquí en mi corazón. Y soy aunque no quiera, esclavo de tus ojos, juguetes de tu amor. No juegues con mis penas y con mis sentimientos, es lo único que tengo. Usted es mi esperanza, mi única esperanza, comprende de una vez. Usted me desespera, me mata y me enloquece, que hasta la vida diera por vencer el miedo de besarla a usted. No juegue con mis penas y por mis sentimientos, es lo único que tengo. Usted es mi esperanza, mi única esperanza, comprenda de una vez. Usted me desespera, me mata y me enloquece. Y hasta la vida diera por vencer el miedo de besarla a usted. Usted me desespera, me mata y me enloquece. Y hasta la vida diera por vencer el miedo de besarla a usted. Más porque yo quiero que te vayas, a la hora que yo quiero te detengo. Yo sé que mi cariño te hace falta, aunque quieras o no, yo soy tu dueño. Quiero que te vayas por el mundo y quiero que conozcas muchas gentes. Yo quiero que te besen otros labios para que me compares hoy como siempre. Si encuentras un amor que te comprenda y sientas que te quiera más que nadie, entonces yo daré la media vuelta y me iré con el sol cuando muera la tarde. Entonces yo daré la media vuelta y me iré con el sol cuando muera la tarde. Quiero que te vayas por el mundo y quiero que conozcas muchas gentes. Yo quiero que te besen otros labios para que me compares hoy como siempre. Si encuentras un amor que te comprenda y sientas que te quiere más que a nadie, entonces yo daré la media vuelta y me iré con el sol cuando muera la tarde. Entonces yo daré la media vuelta y me iré con el sol cuando muera la tarde. Haz lo que yo quiero. Que te vaya. Voltou para Mato Grosso do Sul, Chamamé. Quantas vezes conversando con la luna, recordamos aquel viejo naranja. Eres dulce morenita cual ninguna, tu promesa perfumada de azar. Ella linda, plateada y refulgente, y tu imagen adorada, qué lugar. Yo en cambio por quererte tiernamente, solamente te besaba sin cesar. No importa mi vida que pasen los años, esa noche cero no puede morir. Para mí en la vida no hay desengaño, y siempre a tu lado quisiera vivir. Lo que quiso de nosotras el cariño, aunque quiera no podemos olvidar. Esos besos que cambiamos desde niño, de la mente ya jamás se han de borrar. No importa mi vida que pasen los años, ese amor sincero no puede morir. Para mí la vida no hay desengaño, y siempre a tu lado quisiera vivir. Tienen tus ojos mi dulce bebé, cuando me miras quiero enloquecer. Que tienen tus labios es la chica buena, que cuando me besas me hace estremecer. Y tu cabellera que fue tiene la frescura de un amanecer. Tu piel perfumada es como una rosa, suave y fragante eres dulce miel. Tu piel perfumada es como una rosa, suave y fragante eres tu madre. Dios quieras que un día llegar el momento y unidos en brazos vivimos la verdad. Tener un ratito rodeado de flores, amor y todo esto, qué felicidad. Por eso yo quiero que vos me comprendas, para que este sueño sea realidad. Y vendrán las alas que solo se trayendo un mensaje de ternura y paz. Y tu cabellera que juega al viento tiene la frescura de un amanecer. Tu piel perfumada es como la rosa, suave y dulce de miel. Tu piel perfumada es como una rosa, suave y fragante eres tu papel. Dios quieres que un día llegará el momento, unidos en brazos viviendo el amor. Tener un ranchito rodeado de flores, todo nuestro, qué felicidad. Por eso ya quiero que nos comprenda, para que este sueño sea realidad. Y vendrán las aves con su sentir, trayendo mensajes de ternura y paz. Mujer, yo te imploro me comprendas, porque eres tan mi sufrir. Si tú no me brindas de estas dichas, tan triste y amarga es mi vivir. Si tú no me brindas de esas dichas, tan triste y amarga es mi vivir. Sin lograr tu cariño todo es quebranto, por ti bella mujer mucho he sufrido. No me niegues amor si yo te amo tanto. Bríndame tu querer, por Dios yo te pido. No me niegues su amor si yo te amo tanto. Bríndame tu querer, por Dios yo te pido. Mujer, yo te imploro me comprenda, porque es tan inmenso mi sufrir. Si tú no me brindas de esa dicha, tan triste y amarga es mi vivir. Si tú no me brindas de esa dicha, tan triste y amarga es mi vivir. Sin lograr tu cariño todo es quebranto. Por ti, bella mujer, mucho he sufrido. No me niegues amor si yo te amo tanto. Lograr tu querer, por Dios yo te pido. No me niegues amor si yo te amo tanto. Bríndame tu querer, por Dios yo te pido. Doutor Nery Godoy, participação especial. Muito obrigado. Agradeço a produção por essa oportunidade. Grande abraço, obrigado. Olha, meu irmão. Agora você vai mais sapateando. Linda jeve, te llevo y por eso amor. Yo la tristeza y dolor, de todo lo que he sufrido, por eso cada enemigo. Haré que regresará, yo quiero este canto, haré que el amor, deje que caminar. Existe tu pensamiento, también por los sentimientos, me a mí me Porque comprendí que no sé vivir así sin tu querer. Grande abraço ao Nelson e a dona Graciele, pela presença. Grande abraço a todos os Obrigado pela direção, coordenada por esse grande amigo, Orivaldo Berimbau. Parabéns pelo grande evento, cada vez melhor. Olvida mi bien, el porque comprendí que no sé vivir así sin tu querer. Obrigado. Grande abraço. Grande Salvador Miqueli. Esse chamamé é correntino puro. Y cualquiera luna brilla tus ojos, el verde divino de tu mirada, me da la esperanza, mi bien amada, de poder calmar mis labios antojos. Quisiera brindarte un jardín de rosas para que la riegues con su ternura y siempre conserve esa frescura y ser entre todas la más hermosa de los paisajes de mi cielo, verdes y claras como tus ojos y tu carita, tus labios rojos, que son tu madre de mi desvelo. Si comprendieras cuánto te quiero, no dejaría ni un solo instante. Si yo sufriera siendo tu amante, enamorado que por ti muero. Oh. Quisiera brindarte un jardín de rosas para que la riegues con su ternura y siempre conserve esa frescura y ser entre todas la más hermosa de los paisajes de mi cielo, verdes y claras como tus ojos, y tu carita, tus labios rojos, que son tu madre de mi desvelo. Si comprendieras cuánto te quiero, no dejaría ni un solo instante. Si yo sufriera siendo tu amante, enamorado que por ti muero. Agora vamos voltar ao Paraguai, que aqui é diversificado. Araguaia também tem vez, a Correntina, a toda a América Latina. Agora vamos homenagear o Paraguai com um romantismo guarani puro, Guarani porãite. Gente, que prazer ter esse Paraguai aqui. É uma maravilha. Eu estou falando aqui porque faço parte da ABB. A ABB sempre proporciona isso, junto com o nosso parceiro, o Orivaldo Mengual. Temos só que agradecer. Bravo, esses músicos que eu amo. É a minha raiz. Obrigado! Vamos lá nesse romantismo paraguaio. Despedida mara'e ko sábado pytũme Che añuã ha che rekúvo ereva'ekue ojumi Sapy'ánte jojegui jaháramo otro lado Ja'ékena japytávo opáma ñemochichĩ. Nahi'ãiva'ekue voi jajecha ñande la péicha Ñandéva ñane promesa péicha va'ekue Ereva'ekue ymave dulce palabra che amo Porãhera ojapopáma toikuaa enteroite. Akokuehe ipahaite ajokuái peteĩ kárta. Aipotáinte jepiguáicha che kása remy'ũ'i. Aipota repensami reme'ẽvo mi querida che hag̃ua pytareíma ha opáma ñemochichĩ. Agora vamos chamar a mesa aí. Vamos lá, correndo. Noches primaverales, al reflejo de la luna, dibujada en la laguna, cantaba mis madrigales, aprendiendo de la tarde, pasar la vida cantando, que mis versos y dejando, al de los tamales. Tiro pueblito querido, rinconcito abandonado, evocar cuentos pasados, yo jamás olvidaré mientras viva como un recuerdo feliz, donde pase mi Alegrar el río Negro, escuché por vez primera, voz verdadera del amor de un amor. Por eso la sincera, vamos nuestra te quiero hasta que te vuelva. Vida llevaré como recuerdo querido, porque en el Chaco ha sido donde pase mi niñez. Paisanos correntinos, el chamamé zapateaba, cantaba también opinaba, pero todo se acabó. El grito que se escuchó en momentos de alegría se fue con la tragedia. La garganta no llegó. Cuando la garganta se escuchaba, zapateo y canto flor de chamamé. Una vuelta y media tira la cama, y el grito alegre saludaba La velada oscurecido apagó ya su favor. Música de Malandro, fiel expresión provincial, melodía que amalgama el sentir con la pasión. El acordeón que con sus manos se agita, querer a la calle chica, potente y llevar a el corazón. Todo se ha perdido en los obrajes, los paisanos tristes al de Cachapé. Llora la acordeona con el para acá, pero la bordona no quiere acompañar. Alumbra los motivos, se dejó la tradición. Muito obrigado a todos. Um grande abraço. Vai ter mais eventos desse aí. Obrigado, Orivaldo Mengual e equipe. Esse grande conjunto. Obrigado, Rodrigo, pela participação com a gente. Obrigado. Seguimos dando um pouco outra vez. Vamos atender uma seleção de tchau, tchau, tchau. Guantanamera, Pajila Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Yo soy el hombre sin fe, de donde crecen las almas. Yo soy el hombre sin fe, de donde crecen las palmas. Y antes de morir me quiero echar mis besos de Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Y si después no me ella nunca Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Yo me morí, mi corazón no lo tengo aquí. Así es, Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. La, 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 la. Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Una tormenta está llevando su de sus hijos, por cada Cuando salí de Cuba, dejé mi vida, dejé mi amor. Gloria. Cuando salí de Cuba, dejé enterrado mi corazón. Si a tu ventana llega una paloma, trátalas con cariño, que es mi persona. Cuéntale tus amores y el de mi vida. Coronará de flores estas mías. Ay, chiquita, A donde vivo yo. Una paloma, trátalas con cariño, que es mi persona. Cuenta de tus amores y el de mi vida. Coronada de flores, es cosas mías. Ay, chica, ay, tu amor. A donde vivo yo, que sí, que sí, que no, que no, cuando ella viene, no quiero ya, que sí, que sí, que no, que no, cuando ella viene, no quiero yo. Tu dulce beso quedó en la boca. Dulce, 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 como miel para desde tus labios rojos y en caricias sinceras de vida mi primera. Dulce, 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 de tu primer amor. Yo sentí tus besos, al miel de tu cantor, dulce, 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 de tu primer amor. Desde tus labios rojos y en caricia sincera de vida miel primera. Dulce, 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 de tu primer amor. quiero vivir tan sola. No seas tan ingrata y ámame, amapola, amapola. ¿Cómo puedes tú vivir tan sola? Tan sola. Un poquito de porteño, Buenos Aires, tango, un poquito. Mi Buenos Aires querido, cuando que te vuelva a ver, no habrá más pena ni olvido. El farolito de la calle que la sigue, pues el tema de mi promesa de amor. Bajo su inquieta lucecita yo la vi, Pinteleta luminosa como un cielo, en la cortada más malévola canción. Dices que eres de pasión, oigo la queja de un bandoneón, dentro del pecho pide grita el corazón. Mi Buenos Aires, tierra querida, donde mi vida terminaré. Acostumbrado no mires vuelvo a los años, con mi vida algodón, y en caravana, los recuerdos pasan como una estela, dulce emoción. Y ese poema que al evocarme, llevo a la pena del corazón, las ventanitas de mi calle de arrabal, donde sonríe Quiero de nuevo de volverla a contemplar, aquellos ojos Dice su rostro una promesa y un suspirar por la Por la cabeza de un hombre potrillo que justo la madre a llegar. Pero regresar para que decir, no olvides hermano, una cabeza que se día de aquella risueña y la mujer que al curarse el amor que está mintiendo, que abandonaré todo mi querer.